Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Easy Education Centre or mazé zedún néki báiyain asó, fottí ekzonoré salam ar dua. Toóu hás gorí zedún báiyain de añár channel oré follow goró, tóile ar subscribe gorí raikkó ar nógoró de asó, toóu ítara beggúne eilla support gorí zaiba bóli acá gorí. Incálla fottí ekzone hásil gorí faribá. Toi eilla ze báiyaindóttu néki share goittó mone hoóde óile, toi onoráre ekkán zimma yián share gorón. Tóile aññí kessú aró udaháron di. I read books every day, which is important. I read books every day. Aññí fottí din boói ókkol forí, which is important, zibá néki dorhari, zibá dorhari, zibá important. Tóile aññí fottí din boói forí zibá proyozon añáráttu, proyozon de boói íba forí. Tóile aró uggúa dui nombóror mazé, I have a watch which is beautiful. I have a watch, añáttu uggúa goñçi asé, which, zibá néki, is beautiful, cúndor. Tóile aññí aró uggúa tin nombóror mazé óilde, I always speak the truth, which is very well. Aññí hámicóm hotá hoói sóiyi, sóiyi gánoré, which, ziyán néki bicí bála. Tóile aññí arókkan sair nombóror mazé hoiyúm, I never watch the TV, which kills time. I never watch, aññí nosái, honótte nosái, the TV, TV wá, which kills time. Tóile ki hoiyé dé, aññí honótte o TV nosái, zibáye néki ki goré, cómo noctho goré. Tóile aññí fañs nombóror mazé, I have many pens which are very costly. Añáttu becá-becí holom asé, ziín néki bicí dami. Tóile ehón saiyúm, ehón, you read books every day, which is important. Tuñí boói ókkol foró fottí din, zibá néki dorhari. You have a watch which is beautiful. Tuáñttú uggúa goñçi asé zibá néki cúndor. You always speak the truth, which is very well. Tuñí hámicóm hotá hoó sóiyi gánoré, ziyán néki bicí bála. You never watch the TV, which kills time. Tuñí honótte TV wá nosó, zibáye néki ki goré, cómo borbad de féle. You have many pens which are very costly. Tuáñttú becá-becí holom asé, ziín néki bicí dami.